Kanawn hte jahkring mi, mungga kadun mi anhte rau sha chyawm hkam la ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, hkying ten shagu hta Karai Kasang a chyeju ni gaw anhte a langai hpra ntsa hta grai mung law htam la nga ai, dai ni ndai hkying ten du hkra re ai. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe galoi n kabai da, dai ni ndai hkying ten du hkra anhte langai hpra hpe e tsawra ai, lam woi ai, makawp maga ya ai. Anhte ni hkrak ai ma rai rai, n hkrak ai ma rai rai, anhte kaja ma rai tim, n kaja ma rai timung, Karai Kasang a man hta anhte kaning re ai ma rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe, dai Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe mara raw ya let, tsawra let, dai ni ndai hkying ten du hkra anhte hpe lam woi ai, makawp maga ya ai, chyeju jaw ya ai lam, anhte hkam la lu ai. Ndai lam gaw hpa majaw ta nga jang e, ngai galoi mung tsun ai ga si langai mi nga ai. Dai gaw Yesu Hkristu Karai Kasang gaw anhte hpe e, dai ni ndai hkying ten du hkra hpa majaw mungkan ga gaw anhte hpe tawn da ai, ngu ai gaw, mungkan ga hta anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na, Karai Kasang a nhtoi hpe jahtoi na, Karai Kasang a sakse tai na matu dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw ndai ahkying aten du hkra mungkan ga gaw naw nga shangun da ai re. Dai gaw Chyum daw hpe anhte madat hkam la ga. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 16 hte 17 hpe hti na, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit, dai Madu myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw chye ginhka nga mu. Dai gaw, ndai gaw anhte hpe tsun da ai lam gaw, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, n shawp ai aten, dai gaw ya n shawp ai aten hta anhte asak hkrung taw nga ai. Karai Kasang a chyeju hta anhte, dai ni ndai hkying ten du hkra ngwipyaw lam hpe hkam la lu ai, kabu gara chyeju hpe anhte hkam la lu ai. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte asak hkrung lu. Dai gaw, dai ni ndai hkying ten hta n shawp ai aten re ai. Dai majaw anhte na asak hkrun lam hpe Satan gaw gara hku na gang jahkrat kau na, gara hku na anhte hpe lam shadam kau na ngu hpe shi galoi mung ladat shaw ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang na Madu nna hkap la kamsham lu sai shani kaw na anhte gaw galoi mung, anhte hpe hkan jahten doi hpyen nga, dai gaw Satan re. Satan gaw anhte hpe, ndai hpe gara hku hkra sum hkra galaw na, ni, Karai Kasang a man hta anhte ni myi man n lu hkra, Satan gaw galaw na rai nga. Karai Kasang anhte hpe yu na, n-gun n lu mat hkra, myit malai lu hkra, ni, Satan gaw anhte hpe galoi mung dingbai dingna jaw taw ai. Dai majaw ga shaka dingsa gaw, Noa na prat hta yu shaloi, abaw hpe mu lu ai nga jang e, Karai Kasang gaw da shinggyim masha ni hpe hpan ta hpe yu na da myit malai lu ai. Myit malai lu ai. Dai gaw, dai ni anhte ndai ahkying ten du hkra anhte asak hkrung lu ai. Anhte hpe yu na Karai Kasang myit malai n lu u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe yu na le, Yoba hpe n-gun lu ai zawn, anhte hpe n-gun lu mayu rai sa. Yoba hpe Karai Kasang kadai a man kaw shakawng ai i nga, Satan a man kaw ba shakawng ai rai gaw, nye kasha Yoba hpe wa chyam yu su. Shi na asak hpe jaw mai hkra na ahkang n nga rai timung, wa chyam shangun ai, Karai Kasang arawng la ai. Hpa majaw i nga, Yoba Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai, Karai Kasang hpang de gade ram sadi dung ai, Karai Kasang a matu nga jang shi gade ram atsam dat ai, gade ram lu ap nawng ai ngu hpe, Karai Kasang gaw shi mu ai, shi arawng la ai, Satan a man kaw du hkra Karai Kasang gaw shakawng ai rai nga ai. Nye mayam, nye kasha Yoba hpe wa chyam yu su. Rai timung, shi a asak hpe wa hkum hkra, ngam ai hpe nang kam ai hku chyam u. Gaja wa Satan gaw Yoba hpe chyam ai. Dinglik ai amyu myu shi a kasha ni yawng si mat ai, shi lu ai sutgan ni yawng lawm mat ai, yawng kalang ta, dai ni mi jang kaw sha i yawng kalang ta atsai awai, yawng mat mat ai, yawng hten mat ai. Hpang jahtum shi hkumhkrang kaw mung, ndai machyi ana i hpe byin shangun ai, hkum ting yawng ahpye alam rai mat ai. Rai timung, shi Karai Kasang hpe galoi n shut ai. Anhte na asak hkrun lam hpe mung, Karai Kasang gaw ndai zawn arawng la mayu ai. Dai ni anhte mungkan ga kaw asak hkrung ai mi sha tsun sai, Karai Kasang a hpung shingkang sakse tai na matu re. Dai majaw mi sha hti mat ai gaw, Chyum daw kaw mung rawng ai, rawng sai i. Dai rai nna, angawk angak re ni hkum tai mi, dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu. Anhte hpe Karai Kasang gaw lam lahkawng galoi mung tawn da ya, kaja ai lam nga ai, n kaja ai lam nga ai, Karai Kasang myit ra ai lam nga ai, Karai Kasang n ra sharawng ai lam nga ai. Dai gaw anhte a sharawng ai galoi mung, hpan lahkawng hpe galoi mung anhte a man kaw tawn da ya. Ndai hta e Karai Kasang myit ra ai lam gaw hpa baw re ai ngu hpe anhte ni chye ginhka la nga mu. Anhte laning hte laning anhte asak kaba wa ai. Asak kaba wa ai hte maren anhte na asak hkrun lam hta mung, hpa baw ra ai da yang, ngai Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte gade ram lu lata la sai, ngu ai ahkyak ai. Karai Kasang myit ra ai lam hta, Karai Kasang hte rau ngai gade ning wa ngai asak hkrung sai kun, ngu hpe myit, galoi mung myit dinglik yu ai. Dai shaloi gaw, anhte na asak hkrung na, Karai Kasang myit ra ai lam hta Karai Kasang hte rau asak hkrung ai aten, anhte hta grai shau taw ai, grai shau taw ai. Rai timung, Chyum laika gaw yu shaloi gaw, Karai Kasang mauhpa jai lang ai, Karai Kasang grai shagrau ai ni na asak hkrung lam hpe yu, Karai Kasang hpa majaw shagrau ai i, hpa majaw Karai Kasang ndai ni hpe laklai ai hku na shanhte hpe jai lang ai i ngu shaloi gaw, shanhte na asak hkrung lam a mi sha tsun sai hte maren, shanhte kam ai hku na asak hkrung ai hta na, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai shaning grau law ai. Ga shadawn na, asak latsa ni nga ai nga jang, shanhte na asak hkrung lam hta e, tinang myit ra ai hku asak hkrung ai gaw 30 ning ram rai yang, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai gaw 70 ram nga ai shanhte. Dai gaw, bai mya dat yu shaloi, bai shadawn dat yu shaloi gaw, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai aten grau law ai ngu hpe mu mada. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, ahkyak ai gaw hpa na, Karai Kasang myit ra ai lam hpa re ngu hpe anhte chye let, dai Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte ni tatut hkan nang hkan sa asak hkrung na matu re ai. Dai ni mi sha ni a shani shagu, ahkying ten shagu, shaning shagu anhte Karai Kasang myit ra ai lam hta, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai lam hta law wa ga. Kaja wa anhte na asak hkrung lam hta, Karai Kasang hte rau asak hkrung nna, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte asak hkrung ai rai yang, anhte gaw hpa hpring wa na ta yang, Karai Kasang a sharawng awng ai lam ni anhte gaw hpring tsup wa ai. Dai mungga ni anhte gaw hpring tsup wa yang, anhte na asak hkrung lam hta, anhte a dinghku ni hta, hpa bai jat wa na ta yang, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju ni anhte matut na hkam la lu na re. Dai gaw anhte langai hpra na asak hkrung lam hta mung dai hte maren, anhte a marang hta, anhte a dinghku, anhte a kashu kasha ni hta chyeju byin u ga, i anhte langai hpra mung Karai Kasang myit ra ai hta anhte asak hkrung let, dai Madu a lam woi kata hta anhte hkan nang hkan sa nga ga. Yang daw kaji 18 hta, chyaru hkum nang mu, dai hta e kabring kabrawng sha rai nga ai, wenyi hte hpring tsup nga mu, nga na daw kaji 18 gaw anhte hpe tsun da ai. Dai gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw wenyi hte hpring tsup nga na matu i, wenyi hte hpring tsup nga na matu, asan tsun ga yang dai ni ndai mungga hte anhte na asak hkrung lam ni hpring tsup nga na matu i, dai anhte na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang myit ra lam hta anhte asak hkrung ai, Karai Kasang hte rau asak hkrung na lam hta e, anhte a hkum sai shan, anhte a shinggyim myit hte bawng ban na asak n mai hkrung ai. Dai gaw anhte na asak hkrung lam ni mahkra hpe Karai Kasang hta yawng mahkra ap nawng let asak hkrung na matu, dai gaw anhte na madung re ai, Karai Kasang myit ra ai lam ndai re. Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte kaja wa tsap mat ai rai yang, anhte hpe hpa mung shingtang da lu na n re ai. Hpa lam hta rai timung, anhte hpe gang jahkrat da lu na lam n nga ai. Hpa majaw, Karai Kasang a lata hta anhte rai mat ai majaw, anhte na asak hkrung lam yawng mahkra hpe Karai Kasang lit la ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun da sai hte maren, anhte langai hpra na asak hkrung lam hpe, Karai Kasang myit ra ai lam hta sha matut na anhte asak hkrung ga, Karai Kasang hte rau asak hkrung ga, Karai Kasang hte nhtan shai ai, mungga hte nhtan shai ai ni hpe, Karai Kasang hte rau rai nna, Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung ai rai yang, ndai lam ni hpe anhte matsat kau lu na ra ai, anhte tawn da kau lu na ra ai, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Asak kaba wa hte maren anhte langai hpra Karai Kasang hte rau asak hkrung ai aten mung law wa ga. Karai Kasang hte rau asak hkrung ai ahkying aten ni law wa ai rai yang, anhte langai hpra a magam bungli, anhte langai hpra a asak hkrung hkawm sa lam, anhte langai hpra a yaw shada ai lam, anhte langai hpra a dinghku shagu hta, Karai Kasang a chyeju gaw anhte yawng hkam la lu na re, ngu na mungga kadun mi hte ram mi n-gun jaw ai hku rai sai.